Halo guys, balik lagi di channel Gestur YouTube. Kali ini gue pengen nge-explore lagi ya. Cuma gue sekarang nggak di Bandung dulu, ya lagi keluar Bandung, tepatnya di Ciamis. Gue pengen ya ngebakar terasi lagi gitu, pengen coba eksistensinya. Cuma yang sekarang gue ngebakar terasinya bukan di rumah kayak video sebelumnya. Sekarang gue ngebakar terasinya di kuburan, tepatnya di makam Yuda Negara, Sindang Rasa. Cuma kali ini gue ramean gitu ya, kurang teman-teman juga, nggak ada kameramen yang satu lagi, Surinya nggak ada ya, karena berhalangan untuk hadir. Makanya gue coba bareng teman-teman yang di Ciamis lah. Di sini juga gue udah siapin bahan-bahannya ya, untuk coba nge-explore-nya, challenge. Sini ada terasi ya, 1 bungkus sama alat-alat buat ngebakarnya. Ya, tanpa lama-lama lagi ya, kita langsung aja bakar terasi ini di tengah-tengah kuburan. Oke dong. Ya guys, sini juga gua sedikit cerita gitu ya, yang udah pernah ngalamin kejadian-kejadian yang janggal gitu. Dulu tuh pernah ada seorang tukang ojek gitu ya, yang lewat sini jam 1-an ya, sekitar jam 1-an itu pulang lewat sini. Ada ya kayak ada seorang cewek gitu duduk, terus dibawa sama dia, ditawarin buat untuk diantar pulang. Cuma pas nyampe pertengahan jalan, cewek itu berubah jadi ya sosok gitulah, yang sampai tukang ojek tersebut jatuh gara-gara kaget itu melihat sosok cewek itu yang dibawa sama dia berubah, bukan jadi manusia gitu maksudnya. Ya sosok gitulah, bisa dipikir sendiri gitu apa itu sosoknya itu. Ya kan? Gimana? Iya, sini ya. Ya paling langsung aja ya di sini, tepatnya di tengah-tengah kuburan. Gue coba bakar di sini. Ya guys, kita tuh sekarang tuh udah jam 12 malam gitu ya, ada di tengah makam. Kita coba bikin ya seru-seruan lah. Tahu juga ada gangguan-gangguan.
Oke guys, ini terasinya ya. Coba kita bakar di sini. Terasi. Bisa dilihat guys, ini kiri kanan makam semua ya. Halo. Kebakar. Bau tapi
Tahu tuh. Oh iya, nyeret. Usuk kamu kayaknya ahli bermana? Coba. Yang panas sana kan? Ya guys, karena ini habis hujan ya tempatnya ini, jadi basah gitu ya, susah nyalanya. Ini tusuk tuh. Bisa gedean aja. Ini sih penggede. Sini coba gua bakar lagi ya dengan cara yang berbeda, siapa tahu aja bisa kemana-mana itu baunya. Sahur. Bau. Ya guys, masih belum ada eksistensi ya, masih belum ada aura-auranya. Ini yang bau. Sini bau.
pasti ada tanda-tanda gitu. Halo. Malu-malu gitu. Malu Mata ini deh. satu. Naon euy? Sekadar ruas am euy. Halo. Dah, cium. Halo. Buat buat penunggu-penunggu di sini kasih kita tanda-tanda. Halo. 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 Kisah enak di sini, Sur. Hah? Kisah-kisah di dia. Lama Enak. dia Klub banget. Halo. Masih belum ada tanda-tanda juga ya. Kita masih nunggu. Ayo. Buat penunggu-penunggu di sini kasih kita tanda-tanda. Halo. Kurang naon lagi? Adenge? astagfirullah. Oh, benar ge, nukang lagi. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah wallahu akbar. Nukang lagi. Astagfirullahaladzim. Cek banting ge. Banting ge. Tanya tah. Kita nggak out. Buat orangnya itu di mana? Ini sih buat
Bismillahirrahmanirrahim. Keluar anjing. Astagfirullah. Halo. Kasih kita tanda-tanda lagi dong. Halo. Deketan. Deketan. Halo. Kita awi dong. Baca doa. Bisa dilihat ya. Kalau di sini nggak ada ya, lumayan jauh gitu ya dari penduduk. Cuma tadi gua dengar suara-suara gitu ya. Halo. Halo. Ih. Mati. Bantu Kak. Yang bantu. Oh. Halo. Halo. Dir. Assalamualaikum. Halo. Kita tanda-tanda lagi dong. Ayo. Tadi nempuan deh. Hah? Nempuan itu mah. Sora. Soalnya Oh, so. jangan nyengir coba dong. Jangan sendiri. Halo. Ayo ruas aku suara itu. So. Halo. Keluar dong. Ini kita tanda-tanda. Oh, emang ada. Dari mana kau? Halo. Kalian mau ke tripod eh? Ternyata nggak ada apa-apa. Ayo dong. Buat penunggu-penunggu di sini, kasih kita tanda-tanda. Itu dong. Penunggunya angker. Ternyata nggak ada apa-apanya.
tadi satu. Halo. Muncul dong. Pilih yang tanya. Pro. Halo. Sama lu. Nggak ada lagi ya ternyata. Ya guys, kalau misalnya masih belum ada juga di sini, gue coba untuk sendiri masuk di sini mas. Gue coba untuk sendiri masuk sini. Siapa tahu gue dapet ya eksistensinya gitu, dapet kisah-kisah mistisnya juga, karena di sini belum ada juga tanda-tanda dari mereka untuk nimbulin suara atau wujudnya. Mungkin kita rame-rame kayaknya di malu-malu. Coba kayak gini. Hah? Tadi tuh kemuter deh. Pas langsung ke SD ada tuh. Jalan Ayo gitu. jalan apa mana? Apa sih kita? Sok aja nya. Hei, bener sok mau. Hah? Jalan aja lah ya. Ayo kayak gitu. Ayo jalan. Tiga sok aja. Oke. Ayo kan duduknya tuh. Power one. Power one. Itu sok mau jangan silat bukan. Nah, dirinya jalan dia tuh ya. Jalan ke mana? Tadi tuna kan itu sekat emang. Heeh, disekat. Ternyata diagram gitu. Masuk lah itu jalan we. Gampang. Cuma jalan aing seletik aja. Gerewos aja. Power one. Terus meninggal itu jalan, sekenangan hese mana mah? Yuk, jangan. Satu semua ini. Ya guys. Kita coba keluar ya. Nanti kita gua masuk lagi. Gua masuk coba sendiri. Siapa tahu gua dapet hal-hal yang mistisnya gitu. Kalau kan ini rame-rame gitu, takutnya dia ngerasa gimana gitu ya, makanya nggak muncul-muncul. Cuma tadi ada suara-suara doang ya. Kita coba keluar dulu. Jalan. Gue sih tadinya berharap ada eksistensinya gitu ya, cuma ini kayaknya nggak ada. Tapi gue sih coba lagi deh. Kita coba keluar dulu ya. Coba masuk sendiri.
Oke guys, segini dulu ya video dari kita. Coba nanti masuk lagi gitu, cuma nggak rame-rame, siapa tahu dapet jadinya hal-hal yang enggak horornya gitu ya, hal-hal horornya masih juga. Oke, jangan lupa di subscribe, like, comment, karena itu yang berharga bagi kita ya. Oke, see you the next video, bye.